Vamos a hacer una pequeña dinámica. Voy a describirte 3 situaciones y tú vas a contestar si crees que es solo ronquido o posible apnea del sueño. Caso 1. Tu pareja ronca toda la noche. Toda. Pero su ronquido es constante, sin pausas y no parece como si su respiración tropezara. ¿Es ronquido o apnea? En este caso, es ronquido. Caso 2. Tu pareja ronca. Se detiene por unos segundos y luego hace un resoplido fuerte como si volviera a respirar. ¿Es ronquido o es apnea? En este caso es apnea. Caso 3. Ronca poco, pero despierta cansado, con dolor de cabeza y la boca seca. ¿Es ronquido o apnea? Muy probablemente este caso es apnea. ¿Cuáles identificaste correctamente? Cuéntame en los comentarios.